Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama Ola Vlog di sini. Vlog kali ini aku mau mukbang. Kayaknya vlog-vlog aku dikit-dikit mukbang ya, kebanyakan mukbang. Maklum doyan makan guys. Gak lihat nih pipi nih sudah kayak pipi bakpao kan. Kali ini kita mau mukbang apa? Kayaknya nggak tahu deh ini viral atau enggak, lagi viral atau enggak kurang tahu juga sih guys, tapi aku mau cobain aja. Aku taunya ini sih dari adik aku bilang udah pernah aku lagi nyobain ini nih, pop mie pedes doer. Jadi aku penasaran, belinya di Indomaret katanya. Waktu iya belinya di Indomaret, baru aku penasaran dong, jadi aku coba beli nih. Jeng jeng, nah, mana sih mereknya? Jeng jeng jeng. Tuh, Indomie pedes doer. Sorry ya kalau agak buram. Ini yang rasa kuah. Tadi pas kebetulan beli, ternyata yang ada cuma kuah. Dan kata mbaknya, kasirnya katanya ada juga yang mie goreng gitu. Tapi nggak tahu deh, lagi kosong aja mungkin tadi, jadi cuman beli yang kuah. Mau nyobain sepedas apa, aku ini doyan pedas. Sepedas apa sih pop mie kuah pedas doer, rasa ayam pedas, sepedas apa sih dia. Tadi sih pas aku buka ya guys, aku nggak tahu dia memang minyak bumbu. Tadi itu bumbunya satu, terus minyaknya ada dua. Aku nggak tahu ini memang porsinya dia, minyaknya memang ada dua atau kelebihan gitu, atau minyaknya cuma satu, bumbu satu, minyak satu, nggak tahu, mungkin ke double apa gimana, nggak tahu, atau memang seperti itu, nggak tahu juga. Ini masih ku apain air panas ya, tunggu beberapa menit lagi, kira-kira kalau dia udah matang baru kita makan. Aku penasaran sih, sepedas apa sih pedas doer, wah pedas doer. Nanti kapan-kapan aku bikin coba juga yang mie gorengnya, tapi berhubung tadi pas beli lagi kosong, jadi ya kita beli saja yang kuah, kita cobain. Karena aku doyan pedas, aku nggak tahu ini pedasnya masih aku bisa tahan atau nggak tahu ya. Kita coba aja nanti. Aku cek dulu ya guys, udah matang atau belum. Dari aromanya sih ya pedas, aroma pedas, tapi nggak tahu beneran pedas apa enggak. Kita coba sih saja. Kayaknya sih udah matang guys. Aduh, penasaran. Kalau aku sih ya karena baru kali ini nyobain ya, jadi nggak tahu nih pedesnya beneran pedes kah sesuai namanya doer, sampai doer itu bibir atau enggak. Kita buka dulu ya guys. Ini agak panas, jadi makannya harus pelan-pelan dan harus ditiup. harus kelihatan ya. Bukanya gitu aja ya, biar nggak kelepotan itunya. Wah, penasaran nih. Biasanya aku tuh kalau makan mie atau mie apapun yang berkuah-kuah itu, biasanya kuahnya dulu yang kurasa. Tapi ini gimana nih mau dirasa? Ini garpu, mungkin diminum kayak air minum ya, kayak gelas gitu. Tiup dulu, panas. Aduh, terkancar. Cobain dulu nih guys. Panas guys. Aduh,
saya pemirsa. Mie-nya mungkin karena kurang kena ke, mungkin beda kali ya, kalau mie goreng itu kan otomatis bumbunya tercampur di mie gitu kan. Ini mungkin karena mie-nya nggak terlalu menyerap kuahnya, nah gitu, jadi menurut aku kurang pedas. Tapi ini baru mie ya, nggak tahu kuahnya nanti, nggak tahu kalau udah sampai habis baru kerasa pedasnya, nggak tahu juga. Kita coba aja dulu. Udah mulai kerasa pedasnya. Kuahnya tadi aku minum makanya sampai batuk-batuk, tapi ya masih belum pedas banget menurut aku ya, karena aku nih doyan pedas. Nggak tahu ya apa sanggup dihabisin sampai habis atau enggak. Kita coba saja, namanya aja coba gitu kan ya, istilahnya review pop mie pedas doer yang keras, yang kuah, bukan rasa kuah. Takut kena mata guys, lihat tuh. Mau tiap kuahnya tapi suka terpancar-pancar gitu guys. Enak aja menurut aku, tapi kayaknya kalau dari rasa ini mungkin aku lebih suka yang goreng kali ya. Bumbunya lebih apa, dia kan otomatis di semua mie-nya gitu tercampur di mie. Kalau ini kan karena kuah jadi nggak lengket, maksudnya bumbunya itu nggak terlalu lengket di mie gitu. Lihat nih guys, kalian mau lihat nih bentuk kuahnya kayak mana? Aku aja nengoknya ngeri, merah-merah, merah darah guys. Ini merek-merek kemana nih? Kita cobain aja ya guys. Sudah mulai keringatan. Ini sengaja nih ikat rambut nih guys, biar nggak kepanasan. Masih panas banget pokoknya. Aduh. Memang sih pedasnya pas masuk mulut langsung terasa gitu, oh iya pedas, tapi masih bisa aku tahan gitu. Nggak tahu ya kalian yang nggak suka pedas kan kadang aduh baru pertama rasa udah pedas, tapi ada juga yang kalau doyan pedas wah ini mah nggak ada apa-apanya misalnya gitu. Tergantung orangnya ya guys ya. Lumayan lah. Kadang kan kalau orang ditanya, misalnya baru ngecoba satu makanan gitu, suka ditanya kalau misalnya menurut dia enak, apa berikutnya kamu mau beli lagi gitu. Kalau saat ini ditanya, aku udah rasa ini terus ditanya kamu beli lagi apa, kayaknya bakalan beli lagi, tapi aku mau cobain yang mie goreng yang doer yang pedas. Tapi
nanti kali ya kalau sudah ada stoknya itu di Indomaret. Aku nggak tahu ya di supermarket lain ada juga atau karena ini masih baru, nggak tahu. Soalnya adikku cuma bilang dia beli di Indomaret, ya udah aku juga caranya di Indomaret. Ya mungkin di supermarket yang lain sudah ada mungkin, tapi aku nggak tahu juga, belum ngecek karena belum kemana-mana. So far so good lah guys. Buat yang doyan pedas boleh nyobain ini. Dan menurut aku pedasnya bakalan lebih terasa kalau kayaknya kalau mie goreng, karena bumbunya kan otomatis tercampur di mie, jadi lebih doer lah ceritanya, seperti namanya. Kita coba kuahnya lagi, agak susah ya, lupa ambil sendok, males. Ini sumpah kuahnya merah banget. Pada tadi pingin belinya mie goreng satu, kuah satu, tapi ya gimana nih, stoknya nggak ada. Udah apain ya, udah mie kuah aja, namanya aja coba ya guys. Kalian udah pernah nyobain juga nggak? Kalau yang udah pernah nyobain, komen di bawah ini ya, apa menurut kalian itu pedas levelnya berapa, atau menurut kalian biasa aja nggak pedas, atau yang lain. Ya kasih pendapat kalian lah. Yang memang lumayan pedas, tapi aku masih bisa tahan. Sampai udah biasa, hujannya udah mau turun di hidung gitu kan, jadi ya pakai tisu guys. Kan nggak lucu aku lagi makan di depan kamera, terus tiba-tiba hujan turun dari sini gitu kan, nggak lucu. Malu guys, malu. Lumayan, yang pasti bikin kalian kelihatan nggak keringatannya, kelihatan nggak? Oh ini nih, no, luar biasa. Mungkin keringatannya karena panas kan, bukan karena kepedesan, tapi nggak tahu juga. Ya lumayan enak lah, namanya aja nge-review. Kita kan berkata jujur menurut pendapat kita masing-masing ya. Menurut aku ini lumayan, bisa dibilang enak. Dan kalau ditanya mau beli lagi besok-besok, ya bisa jadi aku beli lagi, tapi mungkin yang mie goreng. Kuahnya panas banget sih. Tadi dispensernya aku pencet yang untuk panas yang lebih hot gitu, yang paling panas gitu, jadi benar-benar panas banget kuahnya, makanya keringatan nih guys. Malu aku sebenarnya, aku ini orangnya pemalu ya guys. Tiba-tiba lakiku datang, suami datang meminta tisu, jadi lagi keringatan, baru habis makan juga, tapi bukan makan mie, makan nasi gitu. Ya enggak sih, karena aku malu aja sebenarnya di depan kamera ini, sebenarnya coba-coba aja guys.
soalnya ngeliat YouTube ya, youtuber yang lain kok kayaknya seru gitu mereka ya, daripada diam-diam di rumah mau nggak jelas gitu kan, daripada ngegosipin orang mendingan gosipin diri sendiri aja. Kita minum lagi kuahnya. Kayaknya enaknya makan begini kali ya, berhubung ini kuah, pas kita makan 1 sendok ini baru langsung minum kuahnya, jadi terasa bumbunya gitu. Tapi gimana, yang sudah mau habis mie gimana dong? Sudah mau habis guys mie. Sorry ya guys, aku ini ya nge-vlog kadang suka kayak, kalau kalian perhatikan kadang suka ngeliat kesini, karena sebenarnya kameranya itu di sini, di pinggir, di sudut tengah gitu. Bukan sudut tengah, maksudnya di tengah atas. Nah, jadi sebenarnya harus lihat ke sini, sedangkan layarnya di sini gitu. Jadi kadang suka bingung ya, maklumlah guys, pemula. Maafkanlah kalau vlognya masih kurang bagus. Cuma pakai kamera HP guys. Aduh, susah nih, harus pakai sendok nih. Soalnya minyak tinggal yang kecil-kecil gitu, yang kayak udah tepat-tepat gitu, jadi kan agak susah gitu ngambil pakai garpu. Susah ngambilnya. Kayaknya bibir kayaknya udah merah banget ya guys, kayak pakai lipstick padahal nggak pakai. Enak guys, habis. Ya, itu aja mukbang kali ini, vlog kali ini maksudnya. Mukbang soal pop mie kuah doer pedas doer sana, pop mie kuah pedas doer. Nah, jadi ya review aku sih ya pedasnya udah terasa, enak. Aku tuh kalau makan pedas sukanya yang bener-bener terasa pedas gitu. Kalau nggak terasa, ini malas banget kalau makan nggak pedas. Kayak nggak selera makan gitu. Ya itu aja vlog hari ini. Nanti kita ketemu lagi
lagi di vlog-vlog berikutnya, nggak tahu soal mukbang mungkin, atau kita cobain juga nanti mie goreng pedas doernya, tapi nanti kalau sudah ada di Indomaret, kalau stok sudah ada, atau mungkin ya belum tahu mau ngevlog lagi soal apa. Yang pasti hari ini itu aja vlognya. Jangan lupa subscribe ya guys, like and comment and share. Komen bagus kalian menurut aku vlog apa, silahkan di komen, terserah kalian deh. Oke, udah dulu ya guys, kita ketemu di vlog-vlog yang akan datang. Bye bye.